Sì ma non mi inculi Eh non mi inculi bro Non mi inculi Usciamo eh Ho battuto uno bro Bro se scendi lo ammazziamo Non giocarmi da solo Bro Gli ho tirato una botta in testa a quello tuo Dai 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 5 4 3 2 1 E dai gazzò Ha battuto uno bro Confermato Mi arriva sopra Vi faccio un tip Vedatemi Ci sto provando bro Bro no Io non Ci provo dai Ci provo Ho finito i materiali Che cazzo c'è provo Da me Bro sto per fare una cosa Se moro ci ho provato eh No Mirko safe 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 No no non hai capito Ah trappola Trappola lo sapevo io Andiamo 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 bro Qua dentro Qua dentro Aaaaaaah Wizard Wizard Te l'ha detto Nemmeno in culavo Diciamo che l'hai trovato tu Ok da me l'ho visto Siamo lontani Mirko Bro ha battuto uno Bro Lo sono culato uno Ok L'altro deve essere verso di me Si no no sta qua Sta qua bro Arriva Abbattuto bro Fatto Finiti Nel mio eccoco Mi sono attorti dal cazzo Dai Non quasi 62 Abbattuto bro Guarda me Non ho materiali Tutte e due Mi sto riprendendo un medikit Mamma mia bro Mamma mia Da dietro bro Da dietro bro No occhio Due team Due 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 Abbattuto bro Te ne arriva un altro bro Mi finisci Mi finisci Desce a scendere No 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 Me l'hanno fatto Me l'hanno fatto bro C'è due kill L'hanno ucciso L'altro qui L'altro qui L'altro qui Sta scappando in safe Ce l'ha fatto L'armi su Dirti bravo E ridottivo Ti sta rianimando Sì Sì Non ho colpi Non ho materiali E vaffanculo a lui Bro Sto aspetta a te Mi sto tirando delle bende Mirko Se no sono morto Bro Sono morto anch'io Se non mi aiuti 28 di vita bro 20 di vita bro Eh Vai Vai Ho finito completamente tutto Dai Ti dico È quasi white Che è successo bro Io non ho parola Io non ho parola Cioè quante volte Devo cliccare Per mettere un cazzo di muro Ah Sei volato giù Fanculo Eh vabbè Dai ma di che cazzo Parliamo però Ma perché